Yawqha navluf dawqshawq ma, ngaq tsawrmyanr nar Miqbur laer kur ma. Ngar iqnan Miqyaer baenae guiqlanq khof lar ma. Aqjeq garkawv nga laer nar, ngar noeqshaq-awr nae ghaqbaq ngae tiqjawr, aqyawf ngaq dawqpae jawr mya laer bisiq naeqlaf. Nymr nar ngar yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae sanqbof dzae yaf ghaeluf ma. Aqda nar tser tiq dar baenae jawrluf ma. Nar nymr nar COVID baqda mirnae irkanr jawr nae sanqbof sawvluf-eu arlawr. Nar irkanr jawr nae jawr-eu jir yawawq laer maqngeur nya tiqpov nar khawf, maqghovshaw nar khawf ghaqbaq lar maqngeur nar khawf, yawqha nuima paer lar laer jav mya. Nar khoerngae yaf ngae tiqjawr, ngar noeqshaq luf ngae tiqpov nar noeq maqdov nya-eu aqjox-aer janr-a laer, aqjeq mirnae ngar nymr keuvni sanqbof jawrjawr jawrluf-a lar khawf noeq lar mya. Nar tiqnan ngar garbar dzeurluf ngae tiqjawr, khoerngae nan nar yawqha nuima paer paer jawrluf nya nga. Nar nar aqjeq mirnae ngar heulof ghae-a laer noeq lar nya. Khoerngae tiqjawr, ngar garbar arsaq saq hmq dzeurluf ngae, WeChat nar, Jarlif-euq WeChat laer kur-a arlawr, kur nae video tiq hmq haw nae, nawr heu haw ngae aqjox noeq lar nya laer bipov-a. Nae nar ngar video hmq haw ngae tiqjawr, aqjeq nae tafler nga laer nar, saqlaq tiq ghaq huiqdzaeq dzaeq-eu ghaq garkawv-awr nae, khoerjeq sarkir kamq lof-a arlawr aqyawf. Nae nar, ngar ya haw ngae tiqjawr, ngaq-euq khoertav nuisar of-eu jeq anr le nya. Ngar noeqshaq-eu dawqtawvluf khoer byov-ir jir-awr nae, ngaq-euq dawqpae tiq ghaq jawr mir-a laer ngaq baenae marmar dir siq lar nya. Nae nar ngar par ya sharnoeq ngae tiqjawr, aqjeq mirnae ngaq baenae bae-awr nae, ngaq baenae hawsav mawf-eu mirtsaq khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-a, ngaq naeq-aer cawqcawq taf mawf-a. Aqjeq mirnae ngaq-anr cawba mawf nga laer noeq lar nya. Nar teumirnae ngar aermawf-eu jeq nar, nawqha-anr ghaq bif mawf nar, aqdui ha shaqzanq noeqshaq luf ngae maqngeur nar khawf, tiqjeq janr laer maqnoeq dov coer ngae, bisiq nya mawf-eu jeq nar, aqdui ha naeq-aer cawqcawq taf mawf-a Saqtaq.